Абон ма Битарты Вячеслав фембӕлд Евгений Касперскиимӕ. Ӕрныхас кодтой компьютерон хъахъхъӕнынады системӕтыл. Фембӕлд ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны компьютерон хъахъхъӕнынады центртӕ саразыныл. Фӕзындзысты республикон программӕ нымӕцон экономикӕйы фӕлгӕты. Уый стыр ӕххуыс уыдзӕн республикӕйы рӕзтӕн дӕр. Битарты Вячеслав фӕнысан кодта, йӕ зӕрдӕ ӕнтыстджын ӕмӕ пайдайаг ӕмгуыстадыл кӕй дары, уый. Хочу поблагодарить вас за готовность к сотрудничеству с республикой. Мы у себя в республике также приоритетным направлением обозначили развитие IT-технологий. Абон компани «Касперский» лабораторийы генералон директор бафыста регионимӕ нымӕцон технологиты ӕдасдзинад хъахъхъӕныны ӕмгуыстады бадзырд. Евгений Касперскийы ныхӕстӕм гӕсгӕ нырыккон технологитӕ царды алы къабазы парахат кӕнынц. Цас арӕхдӕр ӕмбӕлынц, уыйбӕрц фылдӕр хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой. Уымӕй уӕлдай ма Евгений Касперский Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты бакаст лекци «Киберпространство. Вызовы, возможности, угрозы». Радзырдта дзы нырыккон технологитӕй пайдагӕнгӕйӕ. Ӕхцатӕ куыд давынц, дзаумӕттӕ уӕйгӕнӕн интернет-дуканитӕ адӕмы куыд сайынц, уый тыххӕй. Радта амындзинӕдтӕ хи бахъахъхъӕнӕн сӕ куыд ис, уый тыххӕй дӕр. Интернеты руаджы лекцимӕ бакӕсӕн уыд дардмӕ дӕр. Ӕнӕхъӕн дуне дӕр баст у нымӕцон технологитимӕ. Нырыккон экономикӕ ӕнӕ уыдонӕй саразӕн нӕй, фӕлӕ кӕм сты, уым хъыгагӕн фӕзынынц къӕрныхтӕ ӕмӕ фӕлитой митӕ чи кӕны, уыдон дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ӕдасдзинады хъуыддагмӕ уӕлдай хъус дарын хъӕуы. Уый тыххӕй мах абон ам стӕм, уый тыххӕй бафыстам бадзырд дӕр. Республикӕимӕ абон нӕ, фӕлӕ рагӕй ӕмгуыст кӕнӕм. Нӕ бастдзинад фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн радон къӕпхӕн у. Мах ма нӕхимӕ райстам ноджы фылдӕр хӕстӕ.